Naimbag arabi tayo amin apo. May ikapito nga panagsakripisyo, panagnobnobena tayo. Ito nga rabii. Ket iti ibagbagana daytoy sinudo tayo. Dayjay imbaga ni Apo Santo Papa. Iti maikapito. Iti sidong dagiti kakabsat tayo iti sabali anak Christian wan akagimungan. Ekonomismo. Ya, ekonomismo. Adda napateg apasit ti panagdalyasat ti kinasinudo ti dialogo tungtungan tinagbaetan dagiti naduma-duma anak Kristyanuan a pammati a pinagkaykaysa iti maymaysa a bunyag. Dayto ecumenism napindas dito si Sibilya ta adu nga pammati. Ecumenism ti tattao ditoy nya adda ecumenismo ditoy. Ati maysa nga pamilya adda Katoliko, adda Iglesia, adda Independiente, addanto Pentecost, adda amin. Ore da kam ti kumbento kadda payla Independiente, anya pendiente nya ti relihiyon ng pendiente. Da payla pendiente may hampay na bunyagan na iti maysa. Di kabsat na adda jay mo Iglesia, ni tatang na di ka mo Pentecost samet. Ikyonoismo. Idi apay nga naaramid da ito, idi inya na ganan dayjay kwatayo ti mayon ni kwan Hari Constantino. Idi nangabak ti batelen gubaten inya ti imbagana ramiden nyo di espada yo nga nagsinan cross. Nangabak ti batelen nagbalinan nga ti Christianity ison ti nagbalin nga state na religion of the state. Kati imbaganan ti Santo Papa idin extra ecclesia nulla salus kunana dayjay. Outside the church, there is no salvation. Kaya na nga sa uwan, idi nangabaken, idi imayon, kasla nagbalin nga dominanten ti Kristyanismo, ti Katolikon, ibagada idi, no hang ka mabunyagan, hang ka maisalakanen, kunada idi. Mano nga dekada nga tawtawan, anya, haan lang nga dekada, gasot nga tawtawan nga di ti naisursuro ti pamati. Nga no hang ka nabunyagan, awan ti pan nakaisalakan. Tapno umado ti Kristiyano, kunada idi. Ngam idi kuan nagdevelop ti theology tayo, naadal tayo nga nasaya at haan. Uray ha nga nabunyagan nga Katoliko, bigbigan tayo, no di pan nakabunyag na iti agbalinda Kristiyano, tinagan ti Ama Anak Espiritu Santo, no mapanagnakan tayo Kristiyano da, adda pan nakaisalakan ken kadakwada. Kinuray pay, no haan nga nabunyagan, no di wagas ti biyag kin kultura da, maiyan nurot iti panursuro ni Kristo, at dalatapan nakaisalakan kadakwada. Dayayan ti pinano ay nagdevelop nga panursuro ti simbaanen nga haan laengan nga datay nga nabunyagan a Katoliko ti maisalakan, ikatenyo dayta iti panunot tayon nya. Anya dagiti pagibasaran ti maisalakan nga tao. Anya dagiti respect for life. No di kultura uray handa na bunyagan ka adda panangrespeto dati biyag, handa dadaulen ti biyag, maysa. Common good, pagimbagan ti amin. Haan nga individualism, di kumano di common good ka, di pagimbagan ti amin, kaamo da panunutan ita kultura, maikadwa. Maikalo, the law of love. Ureha nga nabunyagan, no surutin na daytoy, adda pan nakaisalakan kadakwada. Ngamin DJ wagas ti panagbiag, maiyan nurot iti panursuro ni Kristo. Haan nga daytay kinaharit na ka, binombada ka, bomba umat, narigat aday ti panakisalakan. Di nga kultura ka against haan tamatay ti biyag niya. Ngipon iti ngipon, no, kunana ka madi. Ngam na amo da law of love, kunana iso da iso nga tatta, adda pan nakaisalakan, uray no haan nga nabunyagan. Katatta kada tayo nga Kristiyano, ado na kiti kakabsat tayo Kristiyano. Ikati na aming nga nabunyagan, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, Kristiyano. We call them Christian niya. Kaadda pagpapadaan tayo, anya di jay bunyag. Nasanton amisa ako, tumulad dag komunyon nga maan, sa balikan niya tayo ata, nasanton ako bagi ni Kristo isuda, just a commemoration da tayo, talagang bagi ni Kristo, di yan. Bunyag tinagpapadaan tayo. Kati, iyar aro nga na, adda na patag nga akam damat kada tayo. Tapada tayo mat nga mga warwaragawag dagito iti ebanghelyo. Agpapada tayo ti may reading di Biblia.
I-explain damit sa balila nga interpretasyon da sa balikan niya tayo. Di komunyon di jati nagdumaan tayo. Katata, ito ibagbaga natin, komunismo, adda akamda, haan mo nga ibaga nga katoliko ka, si kalaang ti ostorong. No iso mang mangagyo, kadagiti dadduma, haan nyo tultuladan, tahang iso ti misyon tayo. Ti misyon tayo laang agayat. Nya? Adda manen ayudad ta. Inted ti BDO Foundation. Kitaan niyo dyan ti sisayo. Sang agasot magkidi ako, nagadutay mat. Adda manen mangsalsalusod, katoliko laang, Father. Tikan tayo. Aglitek man di panunot kon, apaya katoliko la marigatan. Apaya katoliko la ti agbisin. Amin nga makasapul. No, adda laki din no. Uray no, adda katoliko ang kabsat mo. No, adda nga kasapulan na. Haam mo nga pilpilyan ta uray ni Apo Jesus kahan na pinili tinagserbiyan na. Nya? Haan nyo nga panunutin mat nga po mata katoliko ka. Da kami kumaan. Lamang kami. Ay managing bubukod ka. Haan nga kasjeti mission tayo. Nya? Haan nga di jeti mission tayo. No, anya di adda nga makasapul. Iso ti matulungan. Iso nga adda dita. Diyak amon to pilyan dan tao. Dahil jati kung kuna tayo, ti ekumenismo, ti pamati, haan nga pag-aapaan. Iso kumati pagkakadwaan. Iso nga rod nga, kunada ka, asla ko unethical, no in public, pagdidiskasan no inya ti pamati, hanga maibagay. Ora kada giti agi inom ko maka pagdidiskasan dano inya ti maibaga ti haan nga maibagay. Haan nga proper dayjay. Mapangkay agraep ka ti pagtutungtungan nyo ka kastoy kami kasdi kayo. Haan nga us to dayta. Sino ti kangrunaan iti amin nga kunana, sino ti makabael nga agserbi iso ti pasurot ni Kristo. Naglaka nga panunutan niya. Kasdi ekumenismo kunana dayjay nya. Katatasubyanan tayo ti ebanghelyo. Nabayag ko apang panunutan da ito yan, ni Maria. About 13, 14, or 15 years old ni Maria, niya. Ubing, balasitang. Hindi na pan na binisita ni Elizabeth nga kasinsin na nga bakit. About 70 years old nga rod ni Elizabeth. Idi, diya amo na imunada, idi nga nagrunot tingipon na. Diya amo na ada postiso, idin. Kaya imagine nagsikog ni Elizabeth, innam abulan di sikog na. Napan ni Maria. Agtalo bulan ijay ni Maria, kahit nga sa inuray na nga naganak ni kasinsin na. Talo abulan. On the 6th month, kung nanangar da di may kanam nga sikog ni Elizabeth, ti tiyan na, napanti Anghel Gabriel ken ni Maria. Bakit? 70 years old nga Lopez, nagsikog, tatanapan mo ni Maria. Ti bang panunutak nga, kuan, i-discuss tayo mo din, di imposible nga bakit nga agsikog. Hindi ka mo pa, adada ti gayim ko nga imay na minsan, inang mabulan ti sikog na. Api nagbasit mo't ko na, tasyak tinangkasar kadakwada ko, dokol gidi apo, nadagsen ko na na. Imagine mo ta 70 years old mga wit mo ti ubing ita tiyan na mo't. Laman, agkub-kub, da kami ti 70 di ayameng, kada sa rukodnan. Nagalas mo nga tamot na masikog nga nakasarukod. Uno naka-wheelchair nga masikog kasano mo data? Siguradon ano, ito'y tinakapasamakan na datan aka, agpapanagan at damarites itang agtutongtong. Ay apo, sara iti. Ay apo, Diyos ko. Imbag maturog pa damarites no, da napasamak dito yan, awanan Nakarkaro man hindi nagsikog da ita nga. Maria nga ubingan, ay ka talaga nga awanin Ada kalidsak ba idi? Seminarista ak, ada di damag ti bumburadyo nga kwa. Nga gaputad da di abroad di jay ina. Nala, nagsikog di jay high school. Wala, di ko ti parwaran da nga istoryan. Ada ka nang min kapre nga mamapan di ko. Putot ti kapre, putot ti kapre, Marabrabi iyang kami di pantina nga nakabitin. Pekas ano kami mata pa nagsikog na mga nakabitin tapan. Di man ti bagada kanyami idi. Nasimip nga ten akasin yon apaya. Sikogan ti kapre. Kas ano mo tapan na panangkawil mo na nakabitin mo di pa. Magsat ta sa lapayan mo nga. Nadakkel ta kapre.
Idi kuan ay napanagnakan ay di mo ama nagayam nga mangimo motor, piman, di da pay laket. Lakehan nga hantay nga mahusgaan no kas ano day jayan. Kani jay tatabalasitang mo dati nagsikog. Indiskas tayo idin. Apaya nga nagsikog ni Elizabeth, isagana na, ti panagsikog ti balasitang. No mabalin ti baak nga bakit, mabalin mo ti balasitang nga. Narigrigat ngamin nga awaten di berhen. Nga balasitang, narigrigat nga awaten, ngam insagana na. At the same time ni San Juan Bautista, isagana na ti dalan ti Apo. Apan na isagana tapno umayon natartaros to jay umay na kunana jay por na i-discuss tay amin dagito idin diya mo na malagip yu pa katata ti pampanunutek idi nagkanta ni Maria nagsirib meten ammo na mo ti social issues imagine ta 14 15 years old ndenggan nyo nati kunana talagi tayo nya ti pusok idaydayaw na ti apo agragsak ti kararwag po ti Dios tanang isarakan kanyak. Tanalagip nak siyak anano mo nga adipan na. Ambo tayo nga ni Maria, taga-igid ko kala ko may iti Sibilya, haan nga dito iti ayan na nga mismo, sentro, giigid. Haan unay nga ammo ito ko mga lugar ito mismo nga Sibilya. Kas jay ti pamilya na niya, manipod ita awagan dakto anagasat dagiti amin na tattao. Siguro, jay annunciation, jay panangibagati anghel ka, ado siguro pa'y nga nagtungtungtungan dakin ni Maria datoy. Ako na wano nang aware ni Maria ti imbagbaga dagiti propeta. Ta impabpablaak da nga nabayagan umay ito agsikog to ti berhen kunana isunto ti Mesias isalakan nanto dagiti tattao isunto ti umay nga ari. Kaya na nga sa ni Maria amuna daytoy ka nagubing. Pampanunuta ka, kasano nangalaan na sirid na kahit nga saon, amuna dati ka, uneducated mo ni Maria. Nangalaan na't laing na kunanan Gapo kadagiti na indaklan abanag nga inaramid ti man nakabalin a Dios na santuan tinagan na kaasyan na dagiti agbuteng kenkwana manipod iti maysa kapututan agingga kadagiti sumarsaruno. Nangalaan ni Maria sirid na nga rod. Apay nga amuna daytoy. Hindi kon kunana, imparang na ti pan nakabalin ti takyag na, winarawarana dagiti natangsit at tao. Kastamot dagiti gandat da. Imagine nyo sino ti 14, ito sino ti 14 years old. Ito nga kastoy ti ibagbaga na. Nangalaan na laing nangarod. Nya, inikat na dagiti man nakabalin iti trono dakit intanok na dagiti nanumo naguuneg dagiti ibag dayto inkantana kanta ni Song of Mary nga rod dayto nya inkantana naguuneg dagiti ibagbaga na inikat na dagiti man nakabalin iti trono da intanok na dagiti nanumo binaliktad na nga rod dayto nga ari. So ano pampanunutek talaga di ma-imagine nga 14 or 15 years old maibagana dati. Kaya na nga saon, aware iti environment, ammo na ti mapaspasamak, nga dagiti Israelita kamano nga dekada nga naadadipen da. Aging gana nga pimanaw da di Ehipto. Kasi, pinaglaingan. Pinanak na dagiti mabisin, kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. No, pampanunutam ka, pinaglaing ni Maria. Tinungpal na ti Karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na. Dahil nga rod pinagtalaw dati Israel ija Ehipto, kakaasi da nga adipen tatan, aggapo gamin kanyada da ito'y natanok. Tinulungan na ti Israel, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken amin akapututan na iti agnanayon. Da imagine nyo ti may nga ubing nga mangikanta iti kastoy. Imagine am jilaing na. Siguro, pampanunutek pa ilaang, hindi pa ila parbangon kasla, agkarkararagak ka. Pinangalalaan ni Maria tilaing na kastoy. Wano, gapot addan ijay saulotnan ti maladaga nga diyan Jesusen, sinalinungan ng ti Espiritu Santo kasi miriban. Di mo't nagkonperma tayo, anya dagiti sagot ti Espiritu Santo? So, si wisdom, understanding, the gift of the Holy Spirit, knowledge, fear of the Lord. So nga,
Nagtugtog gaag siguro ta panunot yung nagtunga-tungangaw ka siguro ka hanggang pa nakonpermaan. Idi napanon ti Espiritu Santo kanya na sinalinungan na agsikugan ka limaing ti uray lang ah. Iso pampanunod siguro no adda ni Apo Dios kanya tayo ka sumirib. Isu siguro lagi tayo pada nga agtanga-tanga. Diyan mo awamot nga taa. Baka handa pa'y na-meet ni Apo Diyos. Baka handa pa'y nasarakan ni Apo Diyos. Kagit kita dito, pinangalalaan na. Balasitang, di dyan nga ti problema pa'y laan kasano ko mga naibagana dagito'y nakaununag. Sinalinungan ti Espiritu Santo. Intanok na dagiti nanumo kunana, pinakan na dagiti mabisin, kaya na nga sa uwan, nabaliktad din ti sitwasyon, ta natuturay nga rod ti ari idi. May sapay, imbes nga mabain ni Maria, siyempre balasang, masikog awanti ng putot. Kano da tayo kuman ako, siyempre kababain ako na tayo Di pamilyayo ako, siyempre kababain. Ngam isuna nagkanta. Toy puso kidaydayaw na. Masangon na pala agkanta imbes nga kababain ko ma. Uray ni Elizabeth ahaan ang rumrumwar. Gasimata. 70 years old, sino nga ron mo ti? Panasang mga agpag na pag nakatakalsada mga 70 years old, mga na masikog mo tayo niya. Di da ka ibid-bidyod tan. Kita niya na, Jessica Soho da ka So, naglimang ni Elizabeth, naglimang ni Maria, ngam ni Maria, nagkanta pa ilaang, masango na pa ila, agkanta. Inday-dayaw na pa ila ni Apo Diyos. Apaya inikat na, kuna ni Zacarias, inikat nan ti pakaibabainan. Gapota Lopez, kasla ko mabaog ko na tayo ni Zacarias, ngam tatan na ikatan di pakaibabainan na ngam, nagladaw mo launa. Gasampay mo ta 70 years old nga agaag sikugan, nakababainan, naglimang. Di ko naganakan. Kani Maria mo, nagkanta pa ilaang. Sa bagay, te ko na tayo, anya gamin ti kabain mo, no, salsalinungan na kani Apo Diyos. Handa mo nga basol, handa mo nga mga offensive iti tao. No, di ka di istorya ti pan nakaisalakan tayo, sinalinungan ida ti Diyos. Iso nga, addalat no adda ti Diyos, iti lapam-panunutan tayo dito yung, no adda ni Apo Diyos, iti kaunggan tayo. Kala ni Maria, addan iti sinapupunan na, regalo daytan, sagot nga na ikawus kanya na nga awan iti sabalin, iso daya na adda turednan nga nagkanta. Adda turednan nga nangidaydayaw kini Apo Dios. Haanan nga pinabasol di bagina, haanan nga pinabasol ti si asino man, indaydayaw na ki dinni Apo Dios. Ori ni Zacarias, idi naganaken pinanaganan ng ti Juan, nagsublin di jay sa unan, haanin nga nagpabasol, inday dayaw nan nga intuloy ti Diyos. Iso ano ti pampanunutan tayo nga tadituyan, nangalaan ni Maria sirib na, apay nga masangon na pailit agkanta, no adda kada tayo ti Diyos, ura iti kangitingitan nga tatiriribok, kangitingitan iti rigat, kangitingitan ti pan nakaibabain, no agtalag tayo latta iti plano ni Apo Diyos, uray hantay kayat. Kasi, narigat aja sitwasyon ni Elizabeth, kin Zacarias, kastama ni Maria. Ngam isok kinayat ti Diyos kadakwada. Giso nga intuloy da nga inday dayaw ti Diyos. Uray nga tano hantay kayat. Dagiti plano tayo, uray no marigrigatan tayo nga ta, no adda talag tayo, iti plano ni Apo Diyos kada tayo, kas kunata idirabiin niya, kintay bigat. At dagiti kayat tayo nga plano, ngam baka addamot plano ni Apo Diyos, nga uray di tayo kayat, ngam adda plano na kada tayo. Iso nga sumurot tayo laeng. Uray na rigat, uray no mariribok tayo. Sumurot tayo laeng iti plano ni Apo Diyos, baka da ibagbaga na kada tayo. Kano maawatan tayo dito nga plano ni Apo Diyos, isunto di adda karbangan tayo nga agkanta, adda karbangan tayo nga mangidaydayaw kenkwana. No uray narigat para kada tayo, no iso kayat ni Apo Diyos, be open. Lukatan tayo, ti puso tayo, tinakam tayo. Tapno idaydayaw tayo latta ni Apo Diyos.
Ala narigat, ori na po Santa Maria, narigat para keng kuana. Daya nga napasamak. Ngem nagkanta apaya, namati ijay, plano ti Diyos para keng kuana. Nagdaydayaw, nagragrag o isuna, taapaya, inawat na si pupuso, dayjay plano ti Diyos keng kuana. Alam, mabalintay nga tulad din na po Santa Maria, itinadoros nga puso, lokatan tayo ti puso tayo, tinakam tayo, no anyaman day nga plano na para kada tayo. Baka hantay pala maawatan tata, ngam addan to kanito nga maawatan tayo diti plano iso nga alaki sirarag-o. Naawatin tayo ni Apo Esos, sirarag-o kumadaya puso tayo. Uray pa'y marigrigatan tayo.